25 minutes. Tara, pasok. Bakit hindi nakakabili to? Ako lang wala. Delete. Ako naka-enter. Kuya, so. Yeah, base po mga kuya. Yeah, base po. Wait lang po base mga kuya. Tayo lang po base, tayo lang base. Potion niya. Lang po, base lang kuya. Wala pa kalaban. Wait lang. Tara, red. Bas, tulak, bas, pre. Bas po. Bas agad, tulak agad, bas, pre. Get direct yung bas. Please, malili ko na kay Peachy. Bas po agad. Bas agad. Bas, grass na po. Kaliwa na lang po. Grass na lang. Pag-grass. Grass po. Left side. Left nyo. Peachy pa. Ligod na pa solar side na lang. Pa solar side. Okay, base. Okay, base po. Rap lang po, base. Rampay mish lang. Okay na. Galaw agad ha. Tara, red. Solar po, kuya. Linis solar. Linis po, solar. Solar lang po. Rest nyo agad yung mamatay, pre. Linisan po, solar, pre. Solar lang. O, tidi palikod. Tidi naman, pre. Tidi pa po. Di kita nyo. Tidi po. Solar side. Okay, base. Base po. Recover po, base. Base ang rampay mission po pagkabangon mga kuya. Okay, base po. Rampay mission po pagkabangon, rampay mission lang. Pagod mo, DC. Okay, rampay mission lang. Tra, red. Solar po, linis solar, pre. Solar lang po ah. Harap galing bas, pre. Harap po galing bas, pre. Gipatapa lang po, galing bas. Dikit, atak na, pre. Galing bas, road. Dito na lang po, bas, road. Bas road po, likod na lang po, TD. Likod na lang po, TD. Likod. Likod po, balik po. Okay, base. Base po. Okay, rap lang po, base. Rampay mish lang base. Base po. Okay na lahat. Red. Solar lang po kuya, linis lang po dito solar. Solar lang po dito solar side, pre. Linis lang po. LSG pa meron na. Galoresi pa kaliwa, road. Hawak na, pre. SG slide tayo. SG slide agad, please. SG slide po. Angat po agad slide, pre. Slide po. Okay na. Tara, baba po. TN tayo. TN po. Ito mga to. TN. Lempi, cashing Lempi, kuya. Lempi palabak, tulak po agad. Lempi palabak. Push po agad. Lempi palabak, tulak po. Alalay, pre. Million. O, tara, baba na po ulit. Lubak na. Tara, tulak nyo na baba. Baba na. Lubak. Lubak na po. Kuha na po lubak, kuya. Okay, push na po. Lubak na mismo. Kanan. Likod na po, Lempi. Likod na po, Lempi na lang po. Likod. Meron pa lubak, pre. Lubak. Galing butas. Tatak pa lang po. Butas pa. Okay, base. Yeah, base po. Yeah, rap lang base. Base lang. Rampay mish lang po, base ha. Rampay mish lang. Wait po, bantayan lang po, base na tayo lang base. Tara, blue. Lubak butas sa'yo, kuya. Baba, lubak butas po. Lubak butas, pre. Lubak butas po. Baba, lubak butas. Grass pa. Grass pa. Taxi grass. O, likod na. Balik likod, pre. Balik kayo. Lubak. Billboard galing, pre. Lubak po. Caratas, lubak. Big galing Torre din niya. Lubak. Okay, base. Anong Torre, PR? Yeah, base po. Yeah, rap lang base. Base po. Tayo na po base ha.
Rampa mish lang po. Tara, blue. Dito lang po kuya, grass lang po, linis po, grass pre. Hanggang porta side po, thermal side Okay, palinis pa. Okay, pa wheel po, pakalat po wheel. O kanan na, galing DB fence, kanan na po, balik po likod, galing DB fence. Balik DB fence, balik likod, galing DB fence po. Likod, galing DB fence, o TN pa cartels. TN. Okay, base. Rap lang po base. Base po. Rampa may siya po base ha. Hitter kailangan na isutukit gunner ha. Tara, blue. DB fence muna kuya. DB fence po. O tara, balik TN. Pakil mo na THC, bababa thermal. Bababa po ng thermal. Ganito lang po thermal pre. Baba na pa thermal. O kaliwa po, labak butas naman kuya. Labak butas kuya. Labak butas po. Likod. DB fence. Likod galing TN. Balik po galing TN. Balik. Okay, base. Yeah, base po. Okay, rap lang po base. Base ang. Rampay may siyang pa base. Ang tayo lang base. Lubak flashing ya. Saan po? Okay na po. Tara, blue. TN tayo kuya. TN. Palempi. Tara, push pa palempi. Tulak lempi. Palabak. Okay, diretso labak kuya. Natapalan po labak. Push labak. Pabalabak. Okay, labak side po. Likod yung midpoint ha. Alalay midpoint pre. Magulabak rekta. Okay, preheat pa. Road. Road side. Okay, base. Okay, base po. Okay, rap lang po base. Yeah, base ang rampay may siyang po base. Okay na po. Tara, blue. Labak butas. Uy, mamaya mag-tape pa yan. Lubak butas po. Pakil po, lubak pa. Pakil pa po, lubak pre. Lubak. O, likod na po, galing butas pre. Likod nyo galing TN. Butas po, likod galing TN. Balik. Okay, base. Ganyan para ma-hide nyo, pre. Hindi, hide daw yung ranking. Bakit? Maliit lang naman yun Kaya rap lang base. Malaki monitor mo eh. Sabi lang pa pag-gawa ng makuya. Rampay may siyang pa base. Tara, blue. TN lang po. Pakil mo na TN pre. TN lang. Ito kuya TN Pakil mo na sa TN O, THC pa. Likod nyo po. Pakil din po THC pre. Likod lang po. TN lang. Huwag na kayo maglolo MP. Isaac. TN lang po. Command ko. TN lang po. Balik po. TN. Grass. O, galing DBPS. Natapalan o. Galing DBPS. O, preheat kayo. Galing DBPS. Tulala na. Galing DBPS po. Pakil. Galing DBPS pre. Okay, pakil po. O, right pa. Sa pensa pa. Blue kayo pre. Blue. Gira pa po. TN lang po. Kaya mag-isapo sa DBPS siyempre. Angat tayo pa TN. Angat po. DBPS. O, meron pa low MP side. Kanan nyo. Merong right. Low MP side na po. Low MP side. Road. Tapal road pre. Road po. Galaw kayo pre. Galaw. Okay, TN po. Sayang center pre. Okay, TN po. TN. Okay, base. Yeah, base po. Yeah, rap lang po base. Base po. Rampay may siyang pa base Sabi lang po pag-gawa na lahat ng party. Okay na? Tara, blue. DB fence pre. Agad po LSG. Ngayon na po. DB fence po LSG. LSG na po Solar tayo Solar na po pre. Okay, solar lang po. Hold lang po solar pre. Solar lang. Yan lang po. Travel tayo TN. Okay, TN po. TN. Meron dito ito, nakabang. Ito galing Lempi pre. Pakil po. Palempi. Push yung Palempi pre. Tulak nyo Palempi pre. Palempi. Walang Lempi po. Lapit po. Gitna road. Hita na lang sa road pre. So yung putong tulolot yun. Okay, base. Okay, base po.
Rampay Mish lang po base, rampay Mish lang base, rampay Mish lang base ha. Base lang, base lang, base lang, base lang. Okay na kayo kuya. Tara mid. Rampay Mish, mid na po, go mid. Tulak mid pre. Okay, pamid po hanggang hydro side. Tulak po hanggang hydro pre, hanggang hydro. Push po hanggang hydro. Tulak po hanggang hydro pre. Hanggang hydro na po, abante na. Abante po, leg, paturo, pakil ako, gilid, leg, iniiwan mo, leg. Pakil po, gitna pa, galing tore, pre, galing tore. Okay, thermal side. Thermal tanawan. Thermal pre, meron. Thermal tanawan, likod na. Mid, pre, likod. Balik po, galing mid, okay, peace. Gunner, pre, kayo papatay, wag yung iwan sa amin. Yeah, rap base. Mag F8 kayo para nakita nyo yung mga buhay. Ay, dead body kayo. Kung hindi kayo sanay, rap lang base ha. Para makatuto kayo mga is F8 kayo. Tara, red. Luesgi po. Harap tayo pa mid, pre. Okay, pa mid. Go mid. Okay, diretso po. Hydroline pa po. Hydroline na po. Likod. Luesgi. Tidi po, Luesgi. Likod. Dibelin, pre. Dibelin po. Balik po, Dibelin. Likod nyo. Meron likod. DB side. Okay, base. Yeah, base po. Araba po, base. Yeah, base lang. Okay, rampay mesh lang po, base. Base po. Okay na? Tara, red. Loresi. Loresi po, harap butas mid. Trapa mid, go mid. Push mid, pre. Push agad mid. Hindi likod nyo ulit ha. Push agad mid. Likod daw, TD pre. Luesgi, likod. Luesgi daw, likod. Okay, base. Ulit niya ata ng boto. Squall first. Okay, base po. Yeah, harap lang base. Rampay Mish lang base. Okay, base po. Galaw kuya, galaw. Tara, red. Luesgi agad. Galaw po agad, Loresi. Takbo, Luesgi. Galaw, X. Okay, pamid pre. Pamid na po. Double time po lagi mga kuya. Di po dapat kayo naiiwan. Kilinis po. Tanawan thermal side. Sa kanan po. Tanawan thermal side. Pakil po sa kanan side. Sa kanan banda pre. Tanawan thermal side. Pakil. Right. Tanawan thermal po. Kanan nyo. Likod na. Galing Luesgi. Likod na po. Galing Luesgi. Balik. Okay, peace. Base po. Okay, harap lang base. Base lang, rampay Mish lang po. Okay na? Okay na. Tara, red. Luesgi po, galaw agad. Lisa, galaw agad. Luesgi, galaw agad. Okay, pamid. Go mid. Tulak pamid. Okay, push mid. Hanggang hydro side po. Tanawanok. Makapal po yan. Tanawanok po. Tulak po, tanawanok pre. Tanawanok na. Tanawanok po. Bakal po tanawanok pre. O kanan pa. Galing hydro side. Meron din po galing hydro pre. Bakal din po galing hydro. Likod nyo pa. Okay, base. Okay, base po. Harap lang po base. Rampay Mish lang base. Okay na. Tara, red. Luesgi pre. Loresi. Pakal na yung tags. Okay, pamid. Go mid pre. Go mid. Push mid agad. Hanggang hydro side po. Abante po. Pa-image po kami. Shaman sa party ko. Hindi kami ni-image. Abante pre. Pa-hydro. Tanawan thermal. Kanan. Kanan po. Okay, peace. Okay, base po. Okay, harap lang base. Base lang po. Rampay Mish lang po ah. Okay na kuya. Tara, red. Loresi po. Kat galaw po. Loresi.
Di naman nila yung Discord Tara, pa mid pre. Go mid pre, go mid, pa-D-brain, go mid, pa-D-brain po. Tulak po, pa mid, pa-D-brain. Tulak po, pa-D-brain. Push agad pre, pasok na po. Pasok na kuya, pasok na po. D-brain na lang po, D-brain na lang pre. Gitna. Okay, base. Yeah, base po. Sarap lang base. Rampa may siyang base. Green tayo, green. Baba, low hydro, pre. Low hydro po. Tulak agad low high. Bakal agad low hydro. Pakal po agad yung dalawa. Tara, pa mid. Mid po. Push mid, pre. Push mid. Tulak po mid. Kaya bati mid. Hanggang D-blane po. Diretso po hanggang D-blane. Hanggang D-blane na po. D-blane. Low SG tayo. Labas agad low SG. Please. Solar na po. Solar po, bus pre, bus, flashing bus, kuha agad bus, tulak bus pre, linis po, bus grass pa po, kaliwa, bus grass po sa kaliwa pre, pakil po mga bagong reso pre, pakil po, linis pa bus grass pre, o harap NN pa po, NN, likod nyo, meron likod, solar po, balik likod, solar, balik, okay, base. Okay, base po. Okay, ramp lang base. Rampa miss lang po. Sabi lang po mag-okay na. Red. Bas agad kuya, bas, abanti bas po. Abanti bas pre, hanggang init. Kuha rin bas pre, kuha bas gra sa Shira. Ashira lang to pre, bas gra sa Shira lang to. Pakil po. Bas gas po. Pakil po, bas gas. Bas gas na po, likod yung Tichi, tsaka Titi, likod na. Tingin likod, balik. Okay, base. Yeah, base po. Yeah, harap lang po base. Base lang. Rampa miss lang po base, Sabi lang pag-okay na lahat Okay na, tara, red. NN kuya, pakil muna to na sa bypass pre. Kaya pakil po muna na sa kapal bypass. Kaya pakil pa muna. Pakil. NN na po. Penen na po pre, penen. Tulak na po NN. NN side na po. NN side. NN po, push yung penen pre. Tulak penen. Penen, road. Okay, base. Okay, base po. Harap lang base. Base ang rampa may siyang pa base. Okay na, tara, red. Okay, bus pre, bus. Kuha bus po. Bus, tulak bus. Takbo, bus po. Abante na po, bus pre. Pabasa po, kartas na yan. Sa road, kanan nyo. Roadside po, right. Okay, base. Okay, base po. Okay, harap lang po base. Base po. Sabi lang mo pag ako naman kuya. Okay, base lang. Okay na. Tara, red. Tara, bus. Bus po agad kuya, rekta bus pre. Rekta bus po. Basa po. Okay, bus road, kuha rin bus road pre. Kuha rin po bus road. Bus road po, likod nyo. Atras solar po. SG slide. Please, SG slide, magportal yan. SG slide po. SG slide. Sige, angat. Tapal ba pa pre ah? O, tapal ba tol? Tapal ba Tichi? Tulak pa ba Tichi? Baba po. Slide lang po. Pakil po, reso agad mga shaman. Reso agad. Reso po agad. Pareso. Slide lang po ah. I-recover lang po pre. Side lang. Mag-F8 kayo kuya para nakita niyo yung mga buhay. I-rep lang po. Hold lang po. Okay na. Tara, harap tayo sa long pre. Harap sa long. Dito lang po. Butasan po. Long lang po. Tara, mid. Go mid.
Push up pa mid, go na mid. Talk na pa mid, pre, go na pa mid, hanggang hydro side po. Hanggang hydro side na po, pandi po hanggang hydro side. Tulak po hanggang hydro. Push nyo, mid na lang po yan, hydro. Hydro po, game, basta po lahat, basta. O, likod po, Tichi, galing Luesi, balik po likod. Galing Luesi, balik likod. Likod nyo, D-Bilin, hawak po yung gitna, tower side. Tower side. Paubos, kita Luesi. Tara, Luesi po. Luesi po, likod, tanawonok, pre, tanawonok po, kaya pa to, tanawonok. Rapid po, tanawonok side. Okay, base. Ay, hindi yung galit. Sa akin nag-party. Okay, base po. Kung Sino? ano party sa'yo, yung galit. Nasa barcode. Kining ko ulit. Kining ko. Nasa barcode yung PL, kaya rap na mo base. Base. Rampa mesh lang pa base, lang. Tara, red. Lesi po. Okay, pamid, go tayo, D-Brain po. Tulak natin D-Brain, kuya. Okay, diretso po, pamid, hanggang hydro side. Po, okay, tulak po hanggang hydro side. Hanggang hydro side po, push nyo po, kalawa, tanawon makapal. Tanawon side. Peace. Okay, base po. Rap lang po, base. Base lang. Rampa mesh lang. Okay na? Tara, red. Luesi po. Tara, low, resi nyo, no, pick ko. Okay, pamid, pre. Go tayo mid. Okay, hanggang hydro lane po. Tulak pa hydro, pre. Tulak agad pa hydro lane. Tanawan thermal. Napigilan na po. Napigilan na. Tanawan thermal po. Lapit. Tanawan thermal, pre. Kanan. Tang, may likod pa. Okay, base. Okay, base po. Okay, rap lang base lang. Sabi lang mo pag okay naman, kuya, hold lang po base, tayo lang po base. Rampa mission po. Okay na, tara, red. Solar lang po, pre. Tara, bas, tara, pabasahin, malilikuran yung legion. Tara, bas, tulak natin bas, pre. Tulak pas. Okay, bas po, NN po, paluhay, cashing lohay. Lohay po, push po, lohay, gisagit po, lohay. Tulak po, lohay, po, abandon na po, lohay, kuya, lohay po. Okay, tulak po, lohay, likod na po, generator. Likod na po, galing gen, likod na, galing gen. Balik. Galing gen po, okay, peace. Okay, rap lang base. Rampa mesh lang. Mesh lang po. Tara, green. Tara, paloy tayo, baba, loy. Baba po agad, lohydro, pre. Okay, kuha road, pre. Lapas agad dyan. Baba po agad. O, paloy na po, generator na. Galing generator, pre. Galing generator. Galing gen. Okay, base. Yeah, base po. Yeah, rap lang base. Base po. Antayin lang base. Base. Recover lang po. Hold lang po base. Tara, red. Penin. Try NN po. Okay, pa dyan. Tara, tulak natin. Balik kay NN. Ito, sipar, pre. Angatin yung sipar. Okay, NN lang. NN lang po, Harap generator. Harap po generator, kuya. Harap generator. Harapan nyo po generator. Pre. Generator. NN. Road pa po, road na lang. Okay, base. Yeah, base po. Yeah, rap lang base. Rampa mesh lang base. Okay na? Tara, red. Bas po. Tulak tayo, bas. Tara, bas. NN. Pa dyan.
Sipor road, sipor road, sipor road, pasipor grass pre. Breeze, pasipor grass pre, pasipor grass. Pasipor grass po, clashing dito. Sipor grass pre, clashing dito. Hanggang bakal. Hanggang bakal po, tulak na kuya, hanggang bakal. Hanggang bakal po, tulak po, hanggang bakal. Bakal pa, grass. Angat po. Midpoint na lang po, bago natin. Midpoint po, galing G1. FPS palikod. FPS bangin, likod, bangin. Bangin po. Okay, base. Yeah, base po. Recover lang po, base. Base lang. Tayo lang po, base. Sabi lang po pag okay ng mga kuya. Okay na? Tara, red. NN. NN po. Ano tol, tanawonok, tulak niyo muna, tanawonok po. Tanawonok. Theater po, tanawonok. NN po. Galing dyan pre, buka, galing generator po. Okay, wheel lang po, shaman, wheel lang po ng wheel. Okay po, boss. O, baba lang po. NN lang po, yung pib pre, pakil, galing dyan. Pakil pa yung galing dyan, in-gunner, patutukan ako. In-gunner po. Atras, sipor road na, balik na, uy, sipor road na, atras na po. Sipor road. O, baba, NN, likod NN, manes, likod NN po, manes, pababa. Ibaba pre, natapalan baba. Itong, likod kay base. Okay, base po. Okay, rap lang base. Rampay mo siya mabase. Rampay mo siya mabase. Okay na? Tara, red. NN po. Trabang NN pre. NN. NN po. Tara, sipor road. Daka tayo sipor road pre. Sipor road pre. Hindi ko kayo pinapasipay, biskinita. Sipor road po. Linis po sipor road pre. Palinis po sipor road. Sipor road pre. Butas pa. Okay, base. Okay, base po. Base lang po, recover lang base. Hold lang base. Base lang. Sa'yo pag okay na po ah. Okay na? Tara, red. NN. NN po, pakalan na to NN pre, Okay, pagyan. Sipor road na, wala na, sipor road na. Sipor road po, tulak po agad sipor road pre, akit po agad sipor road. Akit po agad hanggang G2. Sipor road pa G2. Angat na po, sipor road. Tapos sipor butas. Galing grass. Tapal po grass. Okay, base. Yeah, base po. Yeah, rap lang base. Bulang base, rampay mesh lang po. Okay na? Tara, red. NN po. Kaya nyo na yung fate pre. Kaya NN kuya to, clashing NN pre pa dyan. Clashing po NN pa dyan. Tulak po NN pa dyan. Padyan na po. Tulak na po pa generator. Na po, abante na po pa generator. Pa-generator po, road. Tapos ito pa rin, roadside. Roadside pa dyan. O, pier pa, galing generator. NN. Harap NN. NN po, harap nyo, NN side. Ay, pa kuya, base na. Okay, base. Okay, base po. Recover po, base. Antayan na po, base. Recover po, base. NN pa kami, Jay. Base. NN pa kami, Sige, base na po ah. Tara, red. Tara, NN. Tara, NN. Linis NN, kunin nyo na yung bus, pre. Okay, patanawonok agad. Manilikuran nyo, pre, tanawonok. Tulak po agad, tanawonok. Tanawonok po, pre, tanawonok, pre. Okay, tanawonok po, tulak po, tanawonok. Angat na. Angat na po. Okay, base. Yeah, base up po.
Tara, pamid pre, go na kayo pre. Pamid, go na pamid. Pamid, go na mid. Game mid po, tulak po, baba na po mid pre, baba na mid. Get diretso, pagitna. Pagitna pa po, pagitna. Kanan pa. Kanan na lang po, right na lang. Elbow side. Elbow side na lang po, Wala na po, hydro na lang, Hydro na lang, ubos na lahat pre, ubos na pa, hydro na lang po, Hydro. Tulak po, hydro rin na lang po, ilalim po tanawonok. Hydro rin po, Hydro rin. Travel tayo, LSG, balik LSG, ngayon na, balik LSG, ubos na lahat. Low SG, takbo, low SG. Low resi po. Low resi pre, low resi lang po, low resi lang. Low resi lang. Panalo pa ka dyan pre. O tara mid, tanawon ng elbow pre, tanawon ng elbow po, kaliwa niya pre, tanawon ng elbow. Pier pa gitna, pier pa mid. Mid po, galing tore. Okay, base na. Base po. Harap lang base. Okay na? Pa-double tempo ako makuya. Tara, red. Low resi. Ito, solar lang po, pre. Ito, pa-lesi, pre. Clashing lesi, walang po siya. Harap nyo lang po, pre. Solar side, Harap nyo lang po, solar side, pre. Pakil po, harap nyo lang po, solar side. Tichi, likod, alalay, likod, Tichi. Solar, Tichi muna, likod po, solar po, Tichi muna, Tichi. Tichi po muna, pakil po muna, Tichi, pre. Pakil po muna, Tichi. Likod nyo. Road pa. Bandang road, pre. Road po. Tapal SK, manias. Lapit sa road, kaliwa. Lapit sa road. Ubus to, pre. Lapit sa road. Lapit po sa road, kaliwa. Pier pa. Road pa rin po. Road. Left nyo. Bali po, road pa rin. Okay, base. Okay, base po. Rampa image lang base, Okay na? Tara, red. Solar lang po kuya. Solar lang po tayo maglinis. Solar lang po. Diyan lang po sa solar pre. Solar lang po. Road. Tapal road pre. Road. Galing na SG. Tapal po road. Galing na SG. Tapal road. Galing na SG. Okay, road po. Huwag kayo magkatago pre sa mga fence. Kaliwa na. Road side po. Manias. Road side na lang. Left. Gaya road pa rin. Ubus pa to pre. Road. Lapit po road. O, likod nyo. Galing bus. Likod na galing bus. Ubus po. Likod na lang po. Galing bus. Balik. Bus po. Okay, base. Yeah, base po. Rep lang base, Okay na po. Tara, red. Solar lang po ulit, kuya. Solar lang po ulit. Linis yan. Solar lang po, pre. Harap nyo lang po. Tara, pabasa side na. Tara, bas side. Bas side po, kanan kuya, kanan, bas side. Kanan po, bas side. Kanan na po, road. Road po. Lapit po, road, pre. Lapit road. Road po, gaya po sa pre. Road. Kanan, likod yung midfield. Okay, base. TV ako agad. Base po. Harap lang base. Base lang. Sabi lang mo pag okay naman kuya, harap lang po base. Base po. Tara, red. Lesi, pre. Solar lang po. Linis solar, pre. Linis solar. Palinis po solar, pre. O, Tichi, palikod. Lesi, likod nyo. Pagaling portalan. Tichi, pakil po likod, pre. Galing portalan. Pakil po likod. Pakilikod, pre. Likod na po. Solar po. Solar po. Gaya po sa pre. Solar. Harap pa side. Yung easy na bagong buhay, pre, Gaya, pakil po. Ginaawat na, pre. Na-stand na. Ito sa bilog. Pakil po. O, tara, harap sa akin sa bus. Cartel, harap sa bus, pre. Bus pa. Road. Push bus. Kanan kayo. Hanggang end inside, pre. Push bus po. Kaliwa na po. Bus gas lang po. Kakaliwa po, bus gas. Left nyo. Bus gas. Left. Pali po. Bus gas po. Kaliwa na lang. Left side po. Bus gas. Grass side. Grass po. Pier pa. Okay, base. Base na. Yeah, recover lang base.
Base ang rampay may siyam po. Sabi lang mapagawa naman kuya, base lang. Okay na kami. Tara, red. Tara, pabas kuya, pabas. Tulak tayo, bas. Bas po, kanan pa kaliwa pre, hanggang basgras po. Tulak po hanggang basgras. Pabasgras na po, basgras na kaliwa na, basgras na lang po. Left side na, grass. Grass na lang po, grass. Left side, butang lang, may likod pre, likod nyo. May nakapaikot pre ah. Likod ah, kaya niya pa kuya, nag-respond ako. Sa base ko. Okay, base. Okay, base po. Rebap po, base, serap base. Base lang. Rampay mish lang po. Okay na. Tara, red. Tara, bas. Bas po, tulak bas. Tulak bas. Bas po, kanan kayo, right to left. Right to left po. O, kaliwa na lang po, left na lang. Pag-rest po, left na lang po, left side nyo. Okay, base. Okay, base po. Okay, rap lang base. Rampay mish lang. Okay na. Green tayo, green. Ito kuya, upper hydro side po. Upper hydro, tulak upper hydro pre. Tulak upper hydro side. Tulak po upper hydro side. Tulak po upper hydro, tulak upper hydro pre. Upper hydro po, push na upper hydro. Push na. Push up po upper hydro. Push na, basta na to kuya, abante na. Tulak na po, upper. Okay, base. Base po. Okay, rap lang base. Rampay mish lang po ah. Rampay mish lang po. Okay na. Tara, green. Pa-upper hydro po. Tulak po agad upper hydro. Wave po upper hydro. Wave na po upper hydro. Sagasaan nyo lang yun. Open nyo lang yun. Pa-upper. Tulak po pa-upper pre. Upper hydro po. Baka side pa. Baka side po. Tara, Phoenix base tayo. Phoenix base po. Bilis. Phoenix base pre. Phoenix base po. Pasok po Phoenix base. Pasok po agad. Phoenix base lang pre. Huwag kayong maglayo-layo tol. Phoenix base lang po. Hold lang po. Kasi nyo to. Travel tayo, upper hydro. Upper po pre. Upper hydro, please. Upper hydro po. Shira lang to. Upper hydro po. Tapal pa piyara po sa baba. Tapal piyara sa baba. I-preheat pa. Kaya hapa lang po. Upper hydro lang po. I-preheat lang po. Ay, tanga naman may likod. Okay, base. Okay, base po. Rep lang base. Base ang sabi lang mapagawa ng mga kuya. Hold lang base. Lang po, rampay mish lang. Tara, green. Upper hydro agad. Rekta po tayo. Rekta upper hydro. Rekta po upper hydro. Rekta na po upper hydro. Rekta na. Upper hydro po. Tapal likod daw, TD. May likod pre, TD likod. Gaya pakal po likod. Likod nyo. Tichi pa. Galing ba to pre? Tichi pa po. Galing ba to? Okay, base. Okay, base po. Yeah, rep lang base. Rampay mish lang. Okay na. Tara, green. Tara, upper hydro po. Tulak tayo upper hydro kuya. Ito sa harap nyo. Pakal po na sa harap nyo pre. Pakal po. Tara, pa-apply. Pa-apply na. Tulak po upper hydro pre. Apply po. Galing lohay. Lapit po kayo. Upper hydro galing lohay. Lapit po. Kaliwa. Left pa. Road. Rotate po. Okay, base. Okay, base po. Recover po, base. Antayin na po. Recover na. Base po. Recover na po, base kuya. Base ang antayin na tayo, base. Base ang po. Hold lang po kuya. Hold lang base. Base lang. Base ang po ah. Okay, base lang po kuya. Base lang.
Tara, pa mid, tara, go na mid. Maya na yun, Leslie, mid na. Iwanan nyo na yung Shira. Mid na po, tulak mid. Okay, go mid. Hanggang hydro side po, push po hanggang hydro side. Hanggang hydro na po, tulak po. Kaya bali po, kaliwa, Tichi, knock side, Tichi na lang po, knock side. Tichi po, knock side, Tichi, kaliwa. Pale po, knock side na lang, knock side. Knock side po. Okay, base. Base po. Repla po, base. Base, harapan mo siya po. Okay na. Tara, red. Tara, Leslie. Okay, pamid. Go mid. Tulak mid. Bante mid. Push mid po. Okay, bante mid, pre. Hanggang hydro side po. Hydro side pa. Hydro side naman po. PR pa po kanan. Thermal side. Right nyo. Pa right. Okay, base. Okay, base po. Rap lang base. Okay na. Tara, red. Low res tayo. Takbo. Okay, pamid. Tara, mid. Go mid. Okay, pamid po hanggang thermal tanawan, kuya. Hanggang thermal tanawan po. Angat agad. Lapit po thermal tanawan. Lapit, nag-iangat na. Angat na po. Thermal tanawan. Angat na. Hanggang lempi. Ligin na lang to, pre. Lempi. Tiin tayo. Tiin po, kanan nyo. Patiin tayo, patiin. Okay, tiin lang po. Ito, Tichi, pre, ha. Tichi, tiin. Okay, tiin po, pre. Tichi, pre. Okay, pakal po, tiin. Tanga na mo, ha. Hitar ka pala, ha. Pakal po. Enen pa po. Titi. Enen po. Okay, peace. Okay, base po. Rap lang base. Sabi lang po pag okay na. Talo, Cartel Spray, champion PR. Rampay miss siya nga. A-point, pero... Red. Lamang din nata sila. Binilang na siguro. Loyesi, prepa mid. Okay, tulak mid, pre, hanggang hydro side. Okay, alabas sa Epen. Epen po. Okay, Epen lang po, hold. Tara, lempi. Lempian, pre, makinig sa akin. Push nyo po, lempi. Wala lay cartel spray, alalay po sa cartel spray. Sarap pa, low rempi pa. Ligyan pa, lempi. Ligyan pa po, low rempi. Baba po. Okay, base. Yeah, base po. Rap lang base. Sabi lang pag okay naman, kuya. Rampay mo siya pa base. Rampay mo lang. Wait iba. Green tayo. Green. Baba tayo, low hydro. Baba low hydro. Yeah, low hydro. Epen. Epen po. Tara pa lempi. Abante tayo lempi. Go na po lempi. Okay, push po lempi, kuya. Linis po lempi. Linis lempi. Palabak. Papalit peso lang po. O, balik tayo Epen. Likod na po, babalik Epen. Likod. Babalik pa Epen. Likod na po, likod. Balik pa Epen. Okay, base. Okay, base po. Rap lang base. Rampay mish lang base. Isang po. Okay na. Okay na. Blue. TN road lang po, pre. Ito lang po, harap lang po TN, pre. Patanawan side. Harap lang po TN road, pre. Patanawan side. Okay, palinis po. Lempi pa. Lempi po. Tulak TN, pre. TN na. Kunin nyo na yung rampex, pre. TN. TN po. Okay, push nyo. TN. Pa DB fence, pre. TN pa DB fence, pre. Tichi pa likod. Likod pa. Sige, mag-isabang DB fence, pre. DB fence. Harap nyo po, pa DB fence. Harapan nyo po, pa DB side. DB side. Tichi na lang to, pre. Grass po. Nice, G, pre.
Ayun, Legion. Nice, yun nice. Yeah. PSI. 200. Naka 200 ka? Sorry.